Turna hedef uçak sistemleri, 1995 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma birliklerinin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir araştırma ve geliştirme projesi olarak başlatılmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren Turna, bu tarihten itibaren hava savunma birliklerinin eğitimlerinde aktif olarak kullanılmaktadır. 90 dakika havada kalma süresi, azami 93 metre bölü saniye hız, 70 kilogram azami kalkış ağırlığına sahiptir.